Let's go. So אונז האלט מיר דא, מלכים פרק ב', און מלכים ב' פרק ג'. אונז האבן נעכטן געזען אז עס האט זיך געטון א מלחמה צווישן כלל ישראל און מישע מלך מואב. וואס הייסט כלל ישראל? ס'איז דא יהושפט מלך יהודה, יהורם בן אחאב מלך ישראל, און מיט זיך האבן זיי recruited מלך אדום, זענען אלע געגאנגען אין מלחמה קעגן מישע מלך מואב. יעצט, אה, יודי איז אנגעקומען, ער איז אנגעקומען שפעט, אבער ער איז אנגעקומען, ס'איז בעסער ווי נעכטן, וואס? פיין, מעריב איז eight thirty. על כל פנים איז איז האבן געזען אז זיי זענען אלע געגאנגען מלחמה קעגן קעגן מישע מלך מואב. So נעכטן האבן מיר אויסגערעדט, מ'קען צוריק גיין דאס, נעכטן האבן מיר אויסגערעדט אז די פרק איז מיוחד אין תנך אז ס'דא מישע מלך מואב'ס זייט פון די מעשה אויכעט, און מיט דעם איז די גאנצע פרק האט א אנדערע הבנה, און דאס איז אז אונז האבן געזען אין דעם איז אויך ביי מדיון, מלחמת מדיון אין די תורה, איז דא צוויי צוויי מיני וועגן אנצוקוקן די מלחמה, ס'איז דא נקום נקמת השם און ס'איז דא נקום נקמת ישראל, עס זענען צוויי חלקים אין די מלחמה, און דא אויך בעצם איז דא די נקום נקמת השם און נקום נקמת ישראל פון די מואבים. און איז מסביר די גאנצע מעשה דא, וואס בעצם א מורא'דיגע מאדנע מעשה, און מ'האט עס אויסגערעדט אז מצד אחד די אייבערשטער איז מסכים צו די מלחמה, און מצד שני, אויב נישט וואס זוכט אלישע דארט? און אויב נישט פארוואס זאגט אלישע מ'זאל זיך, מ'זאל, אלישע זאגט אז מ'זאל ממש חרוב מאכן די גאנצע פלאץ, מצד שני, די אייבערשטער לייגט זיי אריין אין א גרויסע סכנה, די מלכים זענען כמעט געשטארבן פון דורשט, דאס איז א', ב', אלישע שרייט אן יהורם דארט, ער גיבט אים א גאנצע פסק, און צום דריטן, זיי גייען אפילו נישט געווינען די מלחמה. ס'איז א מורא'דיגע funny זאך, בדרך כלל ווען אייבערשטער שיקט כלל ישראל אויף א מלחמה, ווען אייבערשטער איז מסכים צו א מלחמה, געווינט מען די מלחמה. ווען אייבערשטער איז נישט מסכים צו די מלחמה, געווינט מען נישט די מלחמה. דא איז דא א היכי תמצא אז כלל ישראל גייט, זיי זענען לוחם, זיי זענען מצליח, און זיי געווינען נישט די מלחמה. איז דאס איז א מורא'דיגע מאדנע מעשה, און דאס בעצם וואס מישע'ס מצבה איז מסביר, וואס קומט אויס פון דארט על כל פנים די הבנה וואס מ'האט נעכטן אויסגערעדט איז, אז די אייבערשטער וויל זיך נוקם זיין אין מישע מלך מואב, מיט כמוש זיין גאט, יא כביכול, בעצם מישע האט דא געטון א א א האט אויסגע'שחט'ן גאנצע אידישע שטעט, געהארגעט א געוואלד מיט אידן, און ער האט זיך מורא'דיג שטארק גרויס געהאלטן, און ס'איז געווען א געוואלדיגע חילול השם, און און אלס די חילול השם אליין האט יהושפט פארשטאנען אז ער דארף אפילו נישט קיין הסכמה פון א נביא און ער איז געגאנגען מלחמה, איז געווען א ריכטיגע זאך צו גיין א מלחמה, און וועגן דעם אלישע האט געזאגט אז מען זאל נישט גיין סתם, מען זאל גיין און אויסמעקן מואב עד הסוף, פשוט ער זאל מגן זיין נקום נקמת השם. נאכדעם די פראבלעם איז געווען אז יהורם איז נישט געגאנגען מיט אזעלכע הייליגע כוונות, און ממילא אים איז נישט געקומען אינגאנצן אז ער זאל געווינען די מלחמה, און יא די פרק הייבט זיך אן, מישע מלך מואב פלעגט געבן 200,000 בהמות א יאר, און יהורם איז געגאנגען צוריק נעמען זיינע בהמות, יהורם איז נישט געקומען די 200,000 בהמות, און ממילא איז פיין. האלטן אונז דא אבער צום סוף, צום סוף איז געווען אזוי, אלישע האט געזאגט אז עס גייט קומען מים, ווייטער אלישע מיט מים, יא שוין די דריטע שוין די צווייטע מעשה וואס די צווייטע מעשה וואס אלישע האט מיט מים, און אזוי ווי אליהו הנביא איז אליהו הנביא איז דא אש ומים בערבוביא יא, אליהו הנביא האט אש האט מים, אבער אליהו הנביא בעיקר די מים איז געווען, די עיקר מים וואס אליהו הנביא האט געהאט איז מים וואס ער האט צוריק געהאלטן, יא, אליהו הנביא האט צוריק געהאלטן מים, און אלישע געבט מים, און דאס איז בעצם נאך א נאך א אות אין די אין די. וואס? ווער? אליהו הנביא האט צוריק געגעבן דאס האט אוועק גענומען. יא אבער אויך בהכרח די אייבערשטער האט אים געזאגט ער מוז. ס'איז נישט געווען ס'איז נישט ס'איז נישט נייע מים. על כל פנים דא איז אלישע געבט מים און און סתם אויסרעדן איין זאך וואס נעכטן נעכטן האבן מיר געלערנט די ויהי נגן ונגן ותהי עליו רוח השם איז דאס איז נאך א נאך א נאך א וויכטיגע זאך משים לב צו זיין אז אפילו אלישע איז פשט אזוי, יהורם איז א אמת'ע רשע, נישט סתם, יא, איז א רשע בן רשע, בן רשע, יא, דריי דורות, חוט המשולש. עמרי, אחאב, יהורם, זיין מאמע נאך צען מאל אזא רשע. און אלישע עקלט זיך פון אים, יא, אלישע וויל נישט אנקוקן. און אין דעם גראדע איז אלישע, מען זעט, אלישע האט, אלישע האט אביסל פון די קנאות פון אליהו הנביא, יא, זיי נישט, בכלל נישט אויף יענע מדריגה פון קנאות, אבער ס'איז דא, יא, איך וויל דיך נישט אנקוקן, איך וויל דיך נישט קענען. מיט דעם, מיט די קנאות אבער, למעשה, אפילו ס'איז לשם שמים, און אפילו ס'איז הייליג, און אפילו ס'איז ריכטיג, און אפילו ס'איז אויף די ריכטיגע פלאץ, נביאה קען ער נישט האבן. ווייל ווייל נבואה קען מען נישט זיין אזוי, קען נישט זיין אויפגערעגט אינעם נבואה, די אייבערשטער איז נישט שורה אויף אויפגערעגטע מענטשן. איז אין הכי נמי, מען דארף זאגן אז ווען אליהו האט געהאט נבואה איז ער נישט געווען אויפגערעגט, דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, ווייל אונז שטעלן מיר זיך פאר אז אליהו איז אייביג געווען אויפגערעגט, אבער איך ווייס, א גוטע הערה, meaning, דא, פשט איז אזוי, אליהו, ס'איז דא, ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא זיין אויפגערעגט און שרייען, און נאכדעם איז דא דאס אליהו האט געהאלטן ריכטיג, ס'האט נישט, אליהו איז נישט געווען אויפגערעגט ווען ער האט געזאגט קנא קנאתי לה'. ס'איז צוויי אנדערע זאכן, דא דא איז אלישע געווען בכעס, יא? דא דא איז ער געווען, רוף עס וואס דו ווילסט, ער איז נישט געווען אין א מצב ווי ער האט געקענט האבן נבואה, ער האט זיך אויפגערעגט אויף א מענטש, פערזענליך. אליהו הנביא ווען ער האט געהאט נבואה, אונז זעהן מיר נישט אז ער איז געווען ברוגז אויף א מענטש, meaning אליהו הנביא איז ברוגז אויף די גאנצע זאך, אויף איין מענטש, איך געדענק נישט, ווען ער זאגט קנא קנאתי, ער שטייט אויף הר חורב דארט און שרייט קנא קנאתי, איז נישט איז נישט פערזענליך אויפגערעגט, ער האט אן opinion אויף וואס גייט פאר און ער איז emotionally involved, אבער דא אלישע, אלישע האט יעצט געשריגן, יא, אלישע האט יעצט אנגעשריגן מענטשן, ער שטייט פאר די מענטשן, איך וויל דיר נישט קענען, איך וויל דיר נישט זען, ווען נישט איך שטיי דא, גיי צוריק צו נביאי ו ו, חזל ברענגען עס ארויס, חזל זענען זייער מדגיש די ענין, ס'איז דא חזל וואס האבן טענות אויף אלישע פארן רעדן אזוי, אבער די פסוקים האבן נישט קיין טענות אויף אלישע, כאילו די פסוקים זענען, אבער מיט דעם אלעם, וואס איז די טענה? סתם, וואס איז די טענה? אז ער האט אים מדחה געווען בשתי ידיים, איך זאל מער, ס'איז דא צוויי מענטשן וואס אלישע האט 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 אנגעשריגן, ניין, ס'איז דא צוויי מענטשן וואס אלישע האט אנגעשריגן, יהורם, אז ער האט אים נישט געטריט אביסל אנדערש, איז איז יהורם און גיחזי, און ביידע איז געקומען, יא, איך מיין ס'איז דאך נישט סתם. פיין, קען זיין אז אז ער וואלט אז אז ער וואלט געדארפט עפעס אביסל מער מקרב זיין, ער וואלט געדארפט זיין וואוילער צו אים. פיין, אונז רעדן מיר פון דקה דקות, יא, מ'רעדט נישט פון קיין על כל פנים, סתם, די ועתה קחי לי מנגן, איז א מורא'דיג ניין, פשוט די imagery שבו, יא? די imagery איז אז אלישע שטייט front פון דריי קעניגן און שרייט קולי קולות, יא, די most powerful די דריי קעניגן מסתם געווען יהורם, פשוט אונז ווייסן מיר אז מלכות ישראל איז געווען א ריזיגע מלוכה, זיי האבן געהאט א ריזיגע ארמעי, זיי זענען געווען באמת א שטארקע מלוכה געווען, נישט געווען סתם א joke, און ער האט אים יעצט אנגעשריגן, און אה פיין, דער מלך ישראל זאגט אים סוף כל סוף אונז דארף מיר האבן א נביא, וואס גייען מיר דא טון, איך מיין דו קענסט מיך אנשרייען פון היינט ביז מארגן, מען דארף וואסער, פיין, האבן זיי געענדיגט, סתם איך האב מורא'דיג הנאה פון די, פיין okay גערעכט, פיין יעצט דארף איך דארף מען נביא, נביא דארף מען זינגען א ניגון, מען קען נישט אן א ניגון, שיינע זאך, פיין לאמיר צוריק גיין צו ווי אונז האלטן אין די מעשה, און וואס איז געשען איז אז עס איז געקומען רעגן אן וואסער, עס איז געקומען וואסער אן רעגן, און און ס'האט אויסגעזען ווי בלוט, יא די זון האט געשיינט מסתם אויף א געוויסע מין וועג, מסתם די ערד איז אויך א געוויסע color דארט וואס reflect א געוויסע רויטקייט, בקיצור, ס'פונקט אין די מינוט וואס מואב האט געהאט חברה די תצפניות, איז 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 דעמאלטס האט עס אויסגעזען, האט די זון געשיינט מסתם אויף א געוויסע אופן, אז עס האט אויסגעזען ווי בלוט, און זיי האבן געמיינט אז אז זיי זאלן קענען געווינען די מלחמה. האלטן אונז דא, ויבואו, פסוק כ ד, במחנה ישראל ויקומו ישראל ויכו את מואב וינוסו מפניהם, ויכו בה והכות את מואב. so מואב איז אריין געקומען אין די מחנה ישראל ווייל זיי האבן געמיינט אז כלל ישראל הרג'עט זיך איינער צווישן דעם צווייטן, און למעשה איז גארנישט געווען, מען האט זיי אפגעווארט דארט, און ויכו בה והכות את מואב והערים יהרסו וכל חלקה טובה ישליכו איש את אבנו ימלאוה וכל מעיין מים יסתמו וכל עץ טוב יפילו עד אשר אבניה בקיר חרסת. ויסעו בקנה ויקיאו. so זיי האבן מקיים געווען דאס אלישע האט געזאגט, מען האט חרוב געמאכט די גאנצע פלאץ, מען האט כל חלקה טובה ישליכו איש את אבנו ימלאוה ובכל מעיין מים יסתמו, די וואסער האט מען צושטאפט, די גוטע פעלדער האט מען חרוב געמאכט, מען האט גענומען די שטיינער פון די פון די חומות, מען האט אריינגעווארפן, מען האט חרוב געמאכט די גאנצע זאך, וכל עץ טוב יפילו, יא, קעגן בל תשחית, מען האט יא משחית געווען, און דער רמבן זאגט אז. די פראבלעם פון בל תשחית איז נאר ווען מען קומט איבערנעמען א זאך. ווען דו קומסט איבערנעמען א פלאץ, דעמאלטס האסטו א איסור פון בל תשחית. אבער ווען דו קומסט דא אין א מלחמה, און דיין דיין point דא איז נישט איבערצונעמען די שטאט, די point איז חרוב צו מאכן, דארפסטו מאכן א חורבן. בל תשחית איז, דו קומסט איבערנעמען א שטאט, איז דו ווילסט בעצם די שטאט, I mean דו ווילסט, די point דא איז דו ווילסט הרג'נען די מענטשן. עס איז בעיקר נוגע א שטאט אין ארץ ישראל, א שטאט אין ארץ ישראל איז דאך א, מען וויל דאך די שטאט, יא? איז דעמאלטס מאך נישט חרוב די גאנצע זאך, ס'איז אזוי ווי יעצט די רוסלאנד מיט אוקריין, סוף כל סוף אויב דו גייסט חרוב מאכן א שטאט אין אוקריין, און דו זאגסט דיך אז דו ביסט דאך נאר דא ווייל דו ווילסט עס איבערנעמען, איז וואס האסטו אויפגעטון? האסט חרוב געמאכט דיין אייגענע פלאץ. דאס איז בעצם א חלק פון די רעיון פון בל תשחית. אבער אויב די לכתחילה די point דא איז צו נעמען נקמה אין די שונא און דו ווילסט בכלל נישט קענען די גאנצע פלאץ, איז וואס ביסט משוגע גייסט איבערלאזן גוטע ביימער זיי זאלן קענען ארויסקומען זיין דו ווילסט דאך נישט אז זיי זאלן קענען regroup ן, right? So וועגן דעם איז דווקא מאך יא בל תשחית. עד הושת אבניה בקיר חרשת, אין די הויפט שטאט דארט, די גרויסע שטאט אין קיר חרשת דארט איז די איינציגסטע זאך וואס איז איבערגעבליבן געווען דארט עפעס א גרויסע חומה, ויסבו הקלעים ויכוה, און די און די די slingers whatever זיי זענען די מענטשן וואס וואס די די האבן געווארפן projectiles יא, איז די וועג וויאזוי חרוב צו מאכן א גרויסע חומה, דאס געווען basically די איינציגע זאך וואס איז איבערגעבליבן איז געווען א גרויסע חומה אין קיר חרשת, און דאס האט מען מסדר געווען. איז וירא מלך מואב כי חזק ממנו המלחמה, so די מלך מואב זעט ס'איז צרות, מישע, ויקח אותו שבע מאות איש שעליו חרב, להבקיע מלך אדום ולא יכולו. so ער האט געזען אזוי, מיט ישראל און יהודה קען ער נישט, איז איז ער האט זיי האט געשיפט זיין גאנ זיין בעסטע, ער האט גענומען זיין בעסטע חברה, און ער האט זיי גענומען צו די מלך מואב, ער האט דארט געוואלט מיט מלך מואב deal ן מיט אים. ער האט געוואלט מבקיע זיין, meaning ער האט געוואלט penetrate ן, ער האט נישט געקענט. צו מלך אדום. מלך מואב האט, ס'איז דאך דא א א א alliance, יא? ישראל, יהודה און אדום קעגן מואב, איז מלך מואב האט געוואוסט אז ישראל און יהודה קענען נישט, איז האט ער געוואלט penetrate ן צו אדום, און האט נישט געקענט. ויקח את בנו הבכור אשר ימלך תחתיו. ויעלהו עולה על החומה. ויהי קצף גדול על ישראל וישימו עליו וישובו לארץ. דער פסוק כמעט יעדע ווארט דא איז שווער. איז אזוי, פשוט די מציאות, מען דארף דא פארשטיין וואס דא געשעט. איז ער זעט ער קען נישט געווינען די מלחמה. וואס טוט ער? ויקח את בנו הבכור אשר ימלך תחתיו, so ער האט גענומען די heir to the throne, ויעלהו עולה על החומה, האט אים מקריב געווען אלס א קרבן אויף די חומה, ויהי קצף גדול על ישראל, און ס'איז געווען א גרויסע קצף על ישראל, וישימו עליו זענען אוועק געגאנגען וישובו לארץ זענען צוריק געגאנגען קיין ארץ ישראל. so די שאלה איז אזוי, ווער האט גענומען וועמענס בכור, וואס האט ער געטון מיט אים, און פארוואס, פון וועם איז געווען א קצף און פארוואס אויף ישראל? קצף איז ברוגז. so פשוט פשוט מיין איך מיין על כל פנים אז דו ליינסט די פסוק אזוי ויקח את בנו הבכור פון וועם רעדט מען דא? מען רעדט פון די מלך מואב וואס ער איז די נושא דא יא מען רעדט דאך פון אים מלך מואב וואס ער האט געוואלט מפקיע זיין המלך אדום ולא יכולו איז ער האט געזען ער קען נישט האט ער גענומען בנו הבכור זיין אייגענע בכור ויעלהו עולה על החומה ער האט אים מקריב געווען עולה על החומה. דאס איז מסתבר. אה, דאס איז א פראבלעם. איז די קצף איז נישט מובן. אבער ביז דארט איז דאס זייער שטארק משמע. meaning אונז ווייסט מיר אז עובדי עבודה זרה זענען מקריב זייערע קינדער. כ'מיין דאס איז א נארמאלע standard procedure. זענען מקריב זייער, meaning ס'איז נישט standard procedure, מ'טוט עס נישט יעדן טאג. אבער desperate times calls for desperate measures. און ווען מ'קומט צו א מצב וואס מ'קען גארנישט טון און מ'דארף מרצה זיין די געטער מיט משוגענע powerful זאכן איז דעמאלטס טוט מען משוגענע זאכן, איז דעמאלט נעמט מען וואס איך גיי נעמען סתם נארמאל ווען מ'איז מקריב א קינד איז מען מקריב א קליינע יונגל עפעס א נעבעך דארט וואס איז אויף די גאס, אבער אויב מען געבט פאר די געטער די בן הבכור פון די מלך אשר ימלוך תחתיו, דאס איז א דאס איז א קרבן. איך מיין דאס איז באמת פשט, אזוי לערנען חזל. נאר עס איז א גרויסע קשיא וואס דער קצף על ישראל איז, דאס איז א מורא'דיגע שווערע זאך, וואס איז א קצף על ישראל? דער אייבערשטער האט פיינט די קרבנות, שלא צויתי, איך וויל עס נישט, איך קען עס נישט, גאנץ מולך, דער אייבערשטער האט עס נישט ליב. עס איז זייער שווער באמת דער קצף על ישראל. סתם, רש"י ברענגט דא אויפן פלאץ א מדרש, אז, די וואכעדיגע פרשה, אז מלך מואב האט געפרעגט פאר זיינע חברה דארט, וואס איז די גרויסע כח פון כלל ישראל, האבן זיי געזאגט א מעשה מיט די עקידה, זאגט ער, אה עקידה, וויאזוי, יאללה איך קען אויך. על כל פנים, חזל לערנען אזוי פשט, און וואס איז מיט די קצף גדול? עס איז דא א מחלוקת אין גמרא וואס וואס פונקטליך די קצף איז, אבער די קצף קען מען אנקוקן צוויי וועגן, איינס איז אז. בעצם צוויי צוויי פארקערטע וועגן ווי ס'איז. איינס איז אזוי, די קצף איז אז מיט דעם וואס ער האט געטון אזא פעולה פון עבודה זרה האט עס כאילו ארויפגעברענגט אין הימל א קטרוג אז די אידן טוען אויך אזעלכע געמיינע זאכן, און דאס האט געברענגט א קצף אויף כלל ישראל. און די צווייטע מהלך איז אז פארקערט, אז די קטרוג איז אז קוק וואס די גוי מיט זיין קרומקייט איז מוכן צו טון, און די איד וואס האט א תורה וואס איז דאס, קוק וואס ער טוט. יא דאס איז בעצם, דאס איז אייביג א קטרוג, יא בעצם, ס'איז א מורא'דיגע ש. ער איז, ער איז טאקע misguided, נישטא וואס צו רעדן, ער איז misguided, ער איז misguided געפערליך, אבער קוק וואס ער איז גרייט צו טון, און ווי ביסטו? וואס? פשט איז די עקידה, די רבונו של עולם טאקע האט עס נישט ליב, אבער למעשה די רבונו של עולם used it as a test to show אברהם יא יא יא. אין הכי נמי. so so דאס איז די דאס איז בעצם די מהלך פון וויאזוי רשי לערנט, ווי די גמרא לערנט, און ווי כ'מיין איז פשט. די נאכאמאל, די פראבלעם אין פשט איז די קצף גדול על ישראל, דאס איז א עכטע ס'איז א קשיא, מען קען נישט מען קען עס כמעט נישט ליינען, נאר מוז מען זאגן איינע פון די מהלכים, ביידע זענען נישט מורא'דיג גלאט, און עס איז דא א געוויסע קושי אין דאס זאגן. די אבן כספי, אבן כספי דארף מען אמאל אדורך טון אלס א מענטש, א מורא'דיג אינטערעסאנטע מענטש געווען, אין צייטן פון די ראשונים, א פילאזאף, געשריבן פירושים אויף תנך, אויף אויף מורה נבוכים האט ער א פירוש, אינטערעסאנטע מענטש. בקיצור, איז ער, ער זאגט דא אויפן פלאץ אז די קצף גדול על ישראל איז אז די שוטים שבעמינו איז זיי האבן געזען אז ער האט געמאכט על החומה, וואס האט ער געמאכט על החומה? יא, ס'איז נאך א קשיא. ווייל איי אויל על החומה, וואס איז די point פון די חומה? פארוואס על החומה? ווייל ער האט געוואלט יעדער זאל עס זען. so, ער האט געוואלט מאכן א דראמאטישע מצב. זאגט, זאגט אבן כספי אז די קצף איז געווען א טעכנישע זאך. אז די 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 superstitious אידן האבן געהאלטן אז די מעשה וואס ער האט געטון האט א כח, און ממילא איז די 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 מאראל אין כלל ישראל'ס army איז אראפגעגאנגען ממילא האבן זיי פארלוירן די מלחמה. יעצט ס'איז נאכאמאל ס'איז גוט אבער אבער ער קומט דאך דא פארענטפערן א פראבלעם אבער נישט אויס. ניין וואס מיינט ווי נאכאמאל שטייט אז עס איז געווען א קצף די קצף דארף האבן א משמעות אויב זיי האבן נישט געלויבט פאר ער זאגט מיך נישט סתם א מעשה איז געווען אין הימל דעמאלטס איז געווען א קצף. אפשר די די סתירה איז געווען נאך די מלחמה, ווער זאגט ס'געווען פאר די מלחמה? און וואס? און די גאנצע מעשה הייסט אה ניין ווייל דארט שטייט ער האט אויסגע'שחט'ן ניין דא שטייט ויסעו מועלה וישובו לארץ ס'איז נישט משמע אז משא מלך מואב איז דא אין א position צו טון damage פארקערט ויסעו מועלה ויאמר מיינט אז בעצם כלל ישראל האט געוואנען ווי ווייט זיי האבן געוואלט געווינען און יעצט איז געווען א קצף פשט איז אז לאמיר זאגן מואב האט אנגעהויבן צוריק צו שלאגן און די עולם האט אפגעמאכט גענוג אונז האבן צוריק באקומען I guess אונזער שטעט און יעצט לאמיר אים אפלאזן. על כל פנים, דאס איז נישט גלאט דא, דער קצף איז נישט גלאט, און עס איז אזוי, איז דער רדק ברענגט פון זיין טאטע א גאנץ אנדערע פשט, ממש א ממש א אנדערע כיוון אינגאנצן, און דאס איז בעצם מורא'דיג, ווען מען קוקט אן פון א פשט פערספעקטיוו, זעט אויס מער, איך מיין, איך זאג דיר, איך בין סאך מער נוטה צו זאגן אז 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 די גלאטע וועג פון ליינען די פסוק איז מער נוטה לפשט, אבער למעשה דער רדק ברענגט אזא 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 מהלך, ער זאגט אזוי, דער רדק ברענגט אז אזוי, again, די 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 פשט פון די רדק ווערט געברענגט דורך זייער זייער אסאך מפרשים נאכדעם, און יעדער איינער טוישט אביסל די מעשה צו מאכן זאל שטימען בעסער מיט די פסוקים, אבער די picture basically זעט אויס אזוי. ס'איז געווען standard protocol אין יענע צייטן, יעצט די רדק זאגט נישט די גאנצע זאך, איך פשוט שפעטער דארף מען דאס צולייגן, אז מ'האט אז ווען מ'האט געמאכט א הסכם א מדינות, איז וואס איך האב געטון איז, איך ווייס, ס'איז געווען אזא מלך אין נביא, אין נביא איז געווען אזא זאך, אין מלכים האט מען אז ירבעם ירבעם, ווי וואקסט ירבעם אויף? ירבעם לויפט אוועק קיין מצרים, איינער וואקסט אויף אין מצרים אין די פאלאץ, די עולם געדענקט עס? לאמיר זען, לאמיר זען דא. hostage, ס'הייסט hostage? ס'הייסט hostage, right? פון דארט קומט די ווארט hostage. זייער גוט, איך האב געדענקט עפעס אזוי. so, די קאנצעפט פון די hostages איז. אז ווען איך מאך מיט דיך א הסכם געב איך דיך מיין בכור און דו געבסט מיך דיין בכור. אדער על כל פנים א זון, א חשוב'ער זון, אבער די בכור איז ממש די מבחר שבמבחר. וואס איז פשט? ווייל דו גייסט נישט אנהייבן א מלחמה מיט מיך ווען דיין בכור איז ביי מיך אינדערהיים. און דאס איז א מורא'דיגע וועג פון secure ן, אזוי ווי מ'קען חתונה האבן, יא שלמה המלך האט חתונה מיט אלע, מיט בת פרעה, מיט יעדעם איינעם, ס'איז political marriages, דאס איז איין form פון hostages, סתם יעדע מאל marriages איז א form פון hostages, אבער אבער דאס איז ממש די, פיין. איז יעצט דא איז פשט אזוי, מלך מואב האט געהאט די זון פון מלך אדום. so וואס ער האט געטון איז אזוי, ער וויל מפקיע זיין צו אדום און ער קען נישט, וואס טוט ער? ער נעמט די בכור און ער שעכט אים אויף די חומה יעדער זאל זען. און דאס קענסט דיך פארשטעלן וואס ר' בהלה דאס האט געמאכט, דאס איז א פחד נורא וואס ר' בהלה דאס קען מאכן. יעצט די קצף גדול על ישראל וואלסטו דעמאלטס געדארפט זאגן אז די קצף איז מצד די אדומים זענען געווען ברוגז אויף ישראל אז מען האט זיי אריינגעשלעפט אין מלחמה ווייל וועגן דיך איז דאס, לכאורה דאס איז די פשט אז אז. נאכאמאל, ניין, so ויקח קען זיין אזוי, ניין ניין ניין, על פי דקדוק שטימט עס, ווייל ווייל ויקח את בנו הבכור, מען האט דאך יעצט געענדיגט רעדן פון מלך אדום, ויקח, ער האט געזען ולא יכולו, ויקח את בנו הבכור פון מלך אדום אשר תחתיו, ויעלהו עולה, יעצט עולה איז נישט געשמאק, דאס דארף מען מודה זיין, די ווארט עולה איז נישט געשמאק, ויעלהו עולה איז משמע קרבן עולה, יא דאס איז, איך מיין דאס איז בדרך כלל, ויעלהו עולה מיינט א קרבן עולה. על כל פנים בשם דאכט ויעלהו עולה על החומה ויהי קצף גדול על ישראל איז קען זיין מצד האדומים ווי זאל מען וישובו לארץ פיין נאכדעם האבן זיי געדארפט אוועקגיין ווייל זיי פארפאלן די גאנצע allegiance איז פארפאלן למעשה פיין איז דאס איז בעצם די די סוגיא דא ווי מען האט אנגעהויבן מיט א מיט א מיט א מלחמה פון אונז זעמיר דא אין די פרקים פון אלישע, און אזוי יעצט די מעשה איז נישט דא נאר וועגן אלישע, די מעשה איז דא ווייל אין ספר מלכים דארף די מעשה שטיין, so סיי אלישע טוט דא אויף און ער געבט ברכה און ער געבט מים און ער געבט ברענגט א ישועה, אבער אויכעט פיין איז דא די מלחמה און מען זעט אז כלל ישראל מצד אחד האט געוואנען, זיי האבן זיך נוקם געווען, מצד שני לכאורה איז זיך זיי נישט געקומען אינגאנצן א נצחון, און וישובו לארץ. זאל מען ווייטער גיין? איז אזוי, מארגן וועט נישט זיין קיין שיעור, אבער אבער לאמיר לערנען ביז פסוק ח', און מיטוואך און דאנערשטאג האפענטליך וועלן מיר לערנען די וואכעדיגע הפטורה, און דאס איז די פרק. דאס איז א מורא'דיגע חשוב'ע הפטורה, ס'איז א חשוב'ע הפטורה צו פארשטיין אלע פרקים פון אלישע בכלל, אלישע וואס וואס וויל די נביא דא? די נביא דא פארציילט איין מופת נאכן צווייטן, ממש ווי חסידישע מעשות, און וואס וויל וואס וויל מען דא? און איך מיין אז ס'איז דא א מורא'דיגע שארפע message אין די וואכעדיגע הפטורה, מ'וועט אנקומען דערצו, אבער פארדעם איז דא א קליינע מעשה, ואשה אחת מנשי בני הנביאים צעקה לאלישע לאמר. so איך מיין גראדע ס'איז דא אפשר אשכנזים וואס הייבן אן די הפטורה פון דא. יא איך מיין. דו האסט. יא קען זיין. ניין די חומש איז נישט קיין ראיה, די חומש איז גארנישט. ברענג מיך די תנך דארט. די חומש האט פוילישע מנהגים. געב מיר דארט די יענע תנך, ער וועט דיך זאגן. הגמרא, ואשה אחת מנשי בני הנביאים צעקה לאלישע לאמור. איז די אשה אחת איז זי איז געווען, so אונז ווייסן אז ס'איז געווען בני נביאים, ס'איז געווען שטעט, יא אין יריחו איז געווען בני נביאים, אין בית אל איז געווען בני נביאים, איז, איין מינוט, לאמיר זען דא וואס ער זאגט אויף תורה פרשת וירא איז, אה, יא, ניין, איז לכולי עלמא הייבט זיך אן דא די הפטורה, די שאלה איז ווי ס'ענדיגט זיך. די שאלה, אה אינטערעסאנט, איך האב געדענקט אז ס'הייבט זיך אן שפעטער. די שאלה איז צו ס'ענדיגט זיך, פיין, די שאלה איז שוין ווי מ'ענדיגט. דאס איז א מחלוקת. פיין. ואשה אחת מנשי בני נביאים צעקה לאלישע לאמור. און זי קומט שרייען צו אלישע זאגט אזוי, עבדך אישי מת, ואתה ידעת כי עבדך היה ירא את ה'. והנושע בא לקח את שני ילדי לו לעבדים. so, איז דא אזוי, איז דא אשה אחת מנשי בני נביאים, יעצט אלישע איז רבן של נביאים, יעצט בשלב הזה, יא אלישע איז די, ער האט איבערגענומען אליהו הנביא, אליהו הנביא איז די רבי פון אלע נביאים אין זיין דור, יא זעסט איך ער גייט צו די בני נביאים אין בית אל, ער גייט צו די בני נביאים אין יריחו, און דא איז דאס וועגן דעם זאגט ער ואתה ידעת, דו ווייסט, דו קענסט אים, דו האסט אים געקענט, ער איז געווען א fellow נביא, איז דו ווייסט ער איז געווען א ירא השם. איז אויב אזוי. און יעצט והנושה, און ער האט געווען שולדיג מענטשן געלט, און ער האט נישט געהאט צו צאלן, און מען קומט יעצט מען וויל אוועק נעמען די קינדער פאר עבדים, ווייל מען איז שולדיג געלט. איז אזוי, חזל זאגן אז די פרוי איז די פרוי פון עובדיה, די וואס די נביא האט פארציילט אז די עובדיה האט באהאלטן, עובדיה איז געווען, איצט נאכאמאל, די חידוש פון זאגן אז ס'איז עובדיה, פשוט, מען דארף פארשטיין וואס חזל זאגן אז זיי זאגן דא נאך א זאך, זיי זאגן אז עובדיה איז געווען א נביא, אונז האבן נישט געוואוסט עובדיה איז א נביא ביז יעצט, meaning האסט געלערנט רשי און דארט האסטו געוואוסט, אבער ס'שטייט נישט אז ער איז א נביא. אין די פסוק שטייט אז ער איז א ירא השם מאוד. א לשון וואס ס'שטייט נישט אויף קיין איין מענטש אין גאנץ תנך. וואס איז די לשון וואס שטייט דארט? לאמיר זעהן. ועובדיהו היו ירא את השם מאוד. ממש א פחד, א מורא'דיגע לשון, שטייט נישט אזא לשון אויף קיינעם. יעצט, אונז ווייסן מיר ער איז געווען א גרויסע ירא השם, און ער איז געווען די chief of staff פון אחאב. יוסי, דו רעדסט דא פון ממש די אבי אבות הטומאה דארט, איז דא איינער וואס איז א ירא השם מאוד, און ער אונטער די טיש האלט אויס פון אחאב'ס אייגענע שטוב, יעצט אחאב איז זיין ווייב, וואס ער, בשליחות פון זיין ווייב, האט אויסגעהארגעט אלע נביאי השם, האט אויסגעהאלטן שלא בידיעתו די 100 נביאים, פופציג אין איין הייל, פופציג אין אנדערע הייל, דאס איז די מעשה וואס מען האט געזען דארט. איז חזל זאגן אז די פרוי דא, די זי איז זיין ווייב, און ער איז אויך געווען א נביא, און זי איז זיין ווייב, און פיין, פשוט א זייער א שיינע, איז דא א תרגום, נישט אונזער תרגום, דאס איז תרגום יונתן, ס'איז א אנדערע תרגום, וואס איז הוספות תרגום יונתן, איז שטייט אזוי, סתם א שיינע זאך, פשוט די די זייער שיינע imagery, שטייט דארט אזוי, די רדק ברענגט עס דא אויפן פלאץ, אז basically אז ס'איז געווען אז זי זאגט אז זי אז זי האט געשריגן פיין, זי האט ממש נעבעך זי זי איז געווען שולדיג געלט נישט וואס צו טון, זי איז געגאנגען צו איר מאנ'ס קבר, זי איז געגאנגען צו די בית הקברות דארט, און זי האט נישט געוואוסט ווי ווי ער ליגט, האט זי אנגעהויבן שרייען ירא השם ירא השם, ווי ביסטו? האט זי געהערט א קול וואס זאגט וועלכע ירא השם? ס'איז דא פיר יראי השם, פיר מענטשן וואס הייסן יראי השם, ס'איז אברהם, יוסף, איוב און עובדיה, אויף אלע פון זיי שטייט אין תנך יראי השם. איז זאגט זי ניין, איך זוך די יראי השם מאוד. אה, יראי השם מאוד, יראי השם מאוד אין אדער ווייט. פיין, מ'האט געזען ווי זיין קבר איז, זיך אראפגעווארפן אויף זיין קבר און זי געזאגט, אוי, ווי ביסטו אנטלאפן, ווי ביסטו געגאנגען, בשעת דו ביסט געשטארבן, איז האב איך דיך געפרעגט, אויף וועם פארלאזטו מיך מיט די קינדער? האסטו מיר געזאגט אז די אייבערשטער וועט העלפן, ווייל שטייט אז ישמחך אני אני אחיה ואלמנותיך עלי תבטחי, אז די אייבערשטער נעמט קער פון אלמנות מיט יתומים, און דו האסט געזאגט איך זאל זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן. יעצט איז גארנישט דא, ביסט באנקראט, וואס האסט מיר געזאגט איך זאל זיך לאזן אויפן אייבערשטן, די אייבערשטער, איך דאווען, איך דאווען, איך דאווען, איך דאווען, גארנישט געשעט נישט, וואס זאל איך טון? זאגט זי, גיי צו אלישע, און די קינדער שרייען אויכעט פיין. איז איז האט זי געזאגט, גיי צו אלישע, מיט א משהו שמן וואס דו האסט, און ער וועט דיך געבן א ברכה, פארוואס? זאג אים, אדער ער וועט וויסן, אז ווען איך האב באהאלטן די 100 נביאים אין די הייל, איז יום ולילה האט קיינמאל נישט געפעלט דארט קיין קיין שמן. און ממילא איז ראוי זאל געשען צו מיך א נס מיט שמן, און די אייבערשטער גיבט צוריק, whatever, beautiful דאס. על כל פנים, איז די אישה אחת משני בני הנביאים קומט שרייען צו אלישע און זי זאגט, עבדך אישי מת, און וואס זאל איך טון? איז דאס איז א רבי שייע בר' משה מעשה, ממש, און נישט נאר דעם, פון דא און ווייטער, איז ביז יעצט האט מען געזען מעשות זענען גייען פאר אביסל מער פאר כלל ישראל, און מען האט געזען א סיבה דערווייל, למשל די ערשטע מעשה אין יריחו, איז ביידע מעשות אין יריחו זענען צוויי וויכטיגע מעשות, ערשטנס צו פארשטיין אז די ערשטע זאך וואס אלישע טוט, סתם, פשוט די מגמה, די כיוון ווי אלישע גייט איז, אז אלישע איז מרפא. און דאס איז זייער, דאס איז זייער וויכטיג צו פארשטיין, ווייל ווען די אייבערשטער שטעלט אוועק אלישע נאך אליהו הנביא, איז ווייל מען דארף איינער וואס גייט מרפא זיין, מען גייט געבן וואסער, אליהו נעמט וואסער, אלישע געבט וואסער. דאס איז מובן. נאכדעם די עלי קרח, עלי קרח איז אונז מסביר די פראבלעמען וואס איז דארט געווען, די עולם וואס האט נישט געוואלט מקבל זיין אויף זיך די מרות פון אלישע. פיין. נאכדעם איז דא א מעשה וואס איז נוגע גאנץ כלל ישראל, א מלחמה, גרויסע מלחמה איז א וויכטיגע מעשה. פון דא און ווייטער קומט קליינע פרטיות'דיגע מעשות, וואס בעצם זענען נישט, זענען נישט אזוי וויכטיג בעצם. ס'איז נאר דא פאר די מופת שבו, פאר די מעשה שבו, פאר די רעבישקייט שבו. און די נעקסטע, די נעקסטע חלק פון די פרק וויל איך אביסל מער מאריך זיין אויף דעם, אבער פשוט דא פארשטיין די מעשה, זי קומט בעטן א ישועה, ווי. ממש ווי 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 א פרוי ווי קומט צו א רבי פאר א ברכה. ויאמר אליה אלישע מה אעשה לך? הגידי לי מה יש לך בבית, וואס האסטו אינדערהיים? ותאמר אין לי משחת כל בבית, כי אם משח שמן, איך האב אביסל oil צו שמירן, איך האב גארנישט. ויאמר לכי שאלי לך כלים מן החוץ מאת כל שכניך, גיי בארג כלים, כלים ריקים אל תמעיטי. וויפיל כלים דו קענסט נעמען זאלסטו נעמען. און וואס, וסגרת הדלת בעדך ובעד בניך, שפאר צו די טיר, ויצקת על כל הכלים האלה והמלא תשיאי. עס שטייט אפאר גרויסע יסודות אין ווי אזוי ברכה ארבעט. די ערשטע זאך איז ברכה דארף האבן עפעס אויף עפעס חל צו זיין. ברכה קומט נישט סתם פון די לופט. וועגן דעם, אלישע זאגט וואס האסטו? ווייל דאס וואס דו האסט קען איך מאכן מער. דאס וואס דו האסט קען איך אריין געבן א ברכה. מ'גייט דא נישט באשאפן דא א נייע זאך. און דאס איז סתם א וויכטיגע זאך. א מענטש דארף אנקומען מיט עפעס. א מענטש וויל ברכה, ברכה איז סתם, די טייטש פון ווארט ברכה, מ'לערנט אין ספר בראשית, ספר בראשית קומט כמעט אריבער ספר הברכה. די ווארט ברכה שטייט אין ספר בראשית ממש צענדליגע מאל compared צו די גאנצע אנדערע תורה חוץ אין דברים שטייט כמעט נישט די ווארט ברכה. סתם, ברכה ברכה ברכה, גאנץ ספר בראשית פול מיט ברכה. איז ברכה, די געדאנק פון א ברכה איז אז ס'איז דא עפעס און ס'איז חל אויף דעם א ברכת השם וואס דאס איז וואס דאס איז מרבה, דאס איז געבט עס צו, דאס מיינט ברכה. אז עס איז דא עפעס און דו געסט צו צו דעם, יא, זייער גוט. דאס איז די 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 רעיון פון ברכה. איז דאס איז די ערשטע זאך. צווייטנס פארשטייט זיך עס קען נישט זיין בפרהסיא, און פיין. ותלך מאתו ותסגר את דלת. וואס? אה, די דאס איך ווייס נישט די חסידישע מעשה דאך הבטחתי לפרסם. ותלך מאתו ותסגר את הדלת בעדו ובעד בניה הם הגישום אליה והיא מוצקת. so זי גיסט זי גיסט און זיי רוקן די כלים צו איר, ויהי כמלאת הכלים ותאמר אל בנה הגישי אלי עוד כלי, ויאמר אליה אין עוד כלי ויעמוד השמן און האט זיך אפגעשטעלט. נישט אינגאנצן, ס'איז נישט אינגאנצן קלאר וואס וואס וויל מען דא. די די פסוק איז אביסל א אינטערעסאנטע פסוק. פארוואס איז דאס וויכטיג? וואס? ניין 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 די לעצטע part אז ס'האט זיך אפגעשטעלט, ס'איז סתם כאילו די. ס'איז אזא שיינע מעשה, ס'ענדיגט זיך כאילו מיט עפעס א בארג אראפ אביסל. יא, ניין, ס'איז דא געוויסע אכזבה דא. ס'איז דא געוויסע disappointment. כאילו ס'וואלט געקענט זיין נאך און ס'איז נישט. סתם ס'איז א גוטע דוגמא, זעסט חזל דרש'נען ויעמוד השמן אז די פרייז האט זיך געטוישט. דאס איז א perfect דוגמא ווי ס'איז דא א קשיא אין פשט, און זעסט דא די מדרש פשוט קומט פארענטפערן א קשיא אין פשט. רשי זאגט אז די ויעמוד השמן מיינט אז ס'איז ארויפגעגאנגען די פרייז פון oil. יא, איר צו מאכן רייך. אבער ווייל רשי באדערט די קשיא. פארוואס? ס'איז זייער נישט קיין געשמאקע זאך אז אז א מופת זאל זיך ענדיגן סתם. א גמרא, וואס א חילוק? מ'מוז נישט אוועקנעמען די feeling פון די גוטע, ס'איז א גוטע מעשה דא, אז למעשה ס'איז געקומען א ברכה, ס'איז געווען oil, ס'איז געווען שמן, און זי קען צוריק, ותבא ותגד לאיש אלקים ויאמר, און זי איז געקומען זאגן, wow, ס'איז געארבעט, ס'איז מורא'דיג, ס'איז דא א שפע, ויאמר לכי מכרי את השמן ושמת נשיך, ואת ובניך תחיו ונוסה. יעצט, ס'איז א שיינע מעשה, א הייליגע מעשה, מען דארף, מען מוז מדמה זיין די מעשה צו די מעשה פון אלישע מיט די אשה הצרפית, אויב נישט האט מען נישט געטון אונזער דזשאב. וואס די דמיון איז, און וואס די נביא וויל ארויסברענגן בין איך נישט אינגאנצן קלאר. דארט איז אויך דא א מעשה, זייער א ענדליכע מעשה, איך בין נישט קלאר וואס, ס'איז זיכער דא דא עפעס, יא, ס'איז דא די צוויי מעשות זענען אזוי ענדליך, דארף מען אפלערנען וואס וואס מען וויל דא. און די אשה הצרפית, סיי נוגע פאר די מעשה סיי פאר די נעקסטע מעשה, פאר די אשה השונמית וואס גייט יעצט קומען, דארט פארשטייט זיך תחית המתים, אבער מצד די part, דארט אויך, זי קומט אן, נאכאמאל, איין יסודות'דיגע חילוק איז, אליהו הנביא, אליהו הנביא ווען ער זאגט צו פאר די אשה הצרפית אז זי גייט האבן אז אז די די כה אמר השם כד הקמח לא whatever און די שמן, יא וואס איז דארט געווען? אז זי האט אים געמאכט עפעס, סוף כל סוף ער דארט איז געווען די benefactor דערפון. דארט, אליהו הנביא האט נישט געהאט וואס צו עסן. ער איז געגאנגען צו איר און בזכותו האט זי געהאט וואס צו עסן. דא, אלישע האט גארנישט דערפון. סתם. איך ווייס נישט צו דאס איז, דאס איז איין נקודה וואס איך קען טראכטן. ער האט גארנישט דערפון. וואס האט עס מיט אים? עס האט גארנישט מיט אים. ניין, וואס האט עס מיט אים? ער איז נישט געווען קיין נביא דעמאלטס נאך. אלישע בן שפט איז געווען סתם א מענטש אין די גאס at that point. יא, אליהו האט, די בחירה פון אלישע איז געשען ערשט נאכדעם. יא. ער איז געווארן, אליהו הנביא האט אים אויפגעפיקט על פי השם האט ער אים אויפגעפיקט פון דערהיים. פארדעם איז ער נישט געווען ביי אליהו הנביא פשטות, על פי פשט. דאס איז וואס מען האט געזאגט, וועגן דעם איז געווען די גאנצע מעשה מיט די בני נביאים וואס זענען געגאנגען זיי האבן די עלי קרח עלי קרח איז געווען וועגן דעם, ער איז נישט געווען קיין career נביא. על כל פנים, לאמיר נישט פארקריכן. מען דארף אבער מען דארף זיין אפשר מארגן מיטוואך מיר האבן עפעס א בעסערע מהלך אויף דעם. לאמיר זיך דא אפשטעלן און ווייטער.